Witam o poranku. Właśnie padł niezwykle ważny, mocny sygnał do wzrostów na giełdach. Zobacz to. To jest temat przewodni tego wpisu. Oczywiście na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. A tych wszystkich, którzy chcą śledzić mój portfel w edycji kwietniowej, zachęcam do wysłania specjalnej wiadomości, adres e-mail poniżej, a będziecie otrzymywać wiadomość z informacjami, jak modyfikuję mój portfel w zależności od zmieniającej się sytuacji rynkowej następnego dnia na indeksach giełdowych, na Forexie, na surowcach, na obligacjach, a nawet na Bitcoinie. Zapraszam, zachęcam i zaczynamy. Właśnie padł niezwykle ważny, mocny sygnał do wzrostów na giełdach w długim terminie. Drodzy Państwo, wydarzenia na giełdzie wczoraj potwierdziły, że interpretacja danych makroekonomicznych o inflacji, które poznaliśmy wczoraj i poznaliśmy wcześniejszego dnia, pokazały, że rynek dyskontuje je optymistycznie, klasycznie, czyli im bardziej spada inflacja, tym bardziej rynek nastawia się, że Fed już nie będzie zmuszony do podnoszenia stóp procentowych, nie będzie dalej musiał zacieśniać polityki monetarnej, a w perspektywie kolejnych miesięcy będzie szansa na obniżkę stóp procentowych, na łagodzenie polityki monetarnej. Więc efekt wydarzeń z ostatnich 2 dni jest moim zdaniem optymistyczny i sprzyja tezie o tym, że giełda papierów wartościowych ma ochotę na wzrosty, ma ochotę kontynuować tendencje, które w ostatnich miesiącach są obserwowane. Ale zaczynamy od ciekawych wykresów pokazujących, jak pozycjonuje się indeks Standard & Poor's względem niezwykle interesującej średniej 200-sesyjnej. I widzimy tutaj, że na wykresie dziennym ta batalia o poziom 3900 punktów przynosi nam teraz reakcję wzrostową i rynek sygnalizuje, że ma ochotę na ruch w górę. I bardzo podobne zachowanie obserwowaliśmy w październiku, kiedy testowaliśmy tą samą średnią 200-sesyjną na wykresie tygodniowym. Odbicie od niej stało się faktem i teraz rynek tak jakby miał ochotę na kontynuację w długim terminie ruchu w górę. Dlatego też sytuacja względem bardzo popularnych wskaźników analizy technicznej jednoznacznie mówi, że rynek ma ochotę na kontynuację tendencji wzrostowych, ale to nie są jedyne wskazania, o których będziemy dzisiaj mówić. To jest tylko wstęp do tego, żeby zobrazować, jak rynek pozycjonuje się na Wall Street, na najbardziej popularnym indeksie Standard & Poor's i co nam teraz mówi. Jeszcze raz przypomnę, można się z analizą techniczną zgadzać, bądź też się można nie zgadzać, ale warto wiedzieć, gdzie zdecydowana większość użytkowników rynku ma poziomy, na których bazuje, by wiedzieć, co Twój przeciwnik na rynkach finansowych myśli, a zdecydowana większość użytkowników rynku bazuje na wskazaniach analizy technicznej, więc ja nie lekceważę wskazań płynących z analizy technicznej, a średnia 200-sesyjna, jak widzicie Państwo, na różnych instrumentach, na różnych klasach aktywów bardzo ładnie funkcjonuje, bardzo ładnie działa i oznacza długoterminowe nastawienie rynku na prowzrostowy albo na prospadkowy, w zależności od tego, gdzie kształtuje się dany kurs, czy też dane kwotowanie. Wczorajsza sesja, jak już powiedziałem, bardzo sprzyja temu, żebyśmy wkrótce byli świadkami wybicia nad styczniowe maksima na ruch dalej w kierunku poziomu 4300 punktów. Dlatego też moim zdaniem przed dzisiejszą sesją optymizm jest uzasadniony i tego się spodziewam. Natomiast, drodzy Państwo, już teraz konkretna odpowiedź na pytanie, że właśnie padł na naszych oczach niezwykle ważny, mocny sygnał do wzrostów na giełdach w długim terminie. I ten raport jest poświęcony bardzo ciekawiemu sygnałowi wskaźnika KOPOK, który powstaje bardzo, ale to bardzo rzadko. Na przestrzeni ostatnich 40 lat widzimy tutaj na wykresie, kiedy ten wskaźnik generował wskazania prowzrostowe i okazuje się, że w ostatnich dniach znowu pierwszy raz od 13 lat wskazania stały się prowzrostowe, zachęcające do tego, żeby liczyć na kontynuację wzrostów w długim terminie. Dlatego też moim zdaniem zdecydowanie warto obserwować teraz to, co się będzie działo na giełdach, ze względu na to, że jest perspektywa długoterminowego rozpoczęcia następnej fali wzrostowej akcji na Wall Street
więc prawdopodobnie także akcji na całym świecie. Ten sygnał jest bardzo rzadki, jak widzimy tutaj na wykresie. Rynek mówi i sygnalizuje, że jest on bardzo wiarygodny i że jest niezwykle optymistyczny. A jak wyglądała statystyka dotycząca wskazań tego sygnału, dotycząca tych wskazań od 1979 roku? Mówi nam ona na tym, że w perspektywie następnych 12 miesięcy rynek ma szansę na wzrost o około 20% i jak widzimy, za każdym razem, kiedy taki sygnał padał, to w perspektywach 3-6 miesięcy wskazania pobijały rynek, czyli giełdę, czyli to, jak zachowuje się statystycznie indeks Standard & Poor. Dlatego też moim zdaniem warto zwrócić uwagę na te wskazania i dlatego jest ten specjalny raport dotyczący tego, że właśnie padł niezwykle ważny, mocny sygnał do wzrostów na giełdach, ponieważ moim zdaniem nie odnosi się on tylko i wyłącznie do indeksu Standard & Poor, ale także dla wszystkich innych giełd papierów wartościowych. No i drodzy Państwo, jeszcze raz przypominam tą niezwykle interesującą statystykę, którą widzieliście już w poprzednim tygodniu, pokazującą to, jak zachowywał się indeks Standard & Poor do końca tego roku, jeżeli w pierwszym kwartale rósł o więcej niż 7%, ponieważ w tym pierwszym kwartale indeks Standard & Poor wzrósł o 7% i statystyka pokazuje, że na przestrzeni ostatnich 70-80 lat jest ogromnie prawdopodobieństwo zbliża się do 100%, że cały rok będzie zyskowny. I za każdym razem te wskazania okazywały się trafne, z wyjątkiem 1987 roku, chociaż i w tym roku cały rok był na plusie dla indeksu Standard & Poor, a wzrostów wynosiła około 23-24%. Dlatego jest moim zdaniem bardzo duży potencjał, że faktycznie i w tym roku się to sprawdzi. Jeżeli te wskazania płynące z danych o inflacji, które poznaliśmy wczoraj, poznaliśmy w środę, będą rzeczywiście nas nakierowały na to, że wkrótce Fed w drugiej połowie tego roku zmieni politykę monetarną na bardziej gołębią, czyli będzie obniżać stopy procentowe. Myślę, że warto o tym pamiętać. I na następnym wykresie widzimy, jak ten wskaźnik generował sygnały względem tego, co się działo później na różnych wskazaniach dotyczących polityki monetarnej, co się później działo w gospodarce, jakie były zachowania indeksów giełdowych. Warto być świadomym tego, że te sygnały mogą być dla nas także nie bardzo istotne. I rynek sygnalizuje, że jest także inny ciekawy wskaźnik, który generuje więcej sygnałów, ale bardziej w średnim terminie i on także tutaj zaczął nam wskazywać ostatnio, że jest duża szansa na tendencję wzrostową, kontynuację ruchu w górę, więc taki optymizm w średnim, a zwłaszcza w bardzo długim terminie jest uzasadniony i rynek nastawia się, że te następne miesiące i lata będą znowu bardzo dobre dla giełdy papierów wartościowych. W niełasce są oczywiście banki, sektor bankowy względem indeksu Standard & Poor jest na coraz słabszych, najniższych, bardzo złych, a czasem nawet rekordowo niskich poziomach. Warto być tego świadomym. Natomiast wczorajsze dane z gospodarki, czyli wskaźnik Jobless Claims dotyczące sygnałów w poszczególnych stanach, zaczyna nam generować sygnały zbliżające się recesji, a inwersja krzywej dochodowości, która zaczyna zanikać, także wskazuje, że taka recesja wkrótce powinna się pojawić. Jeszcze raz przypomnę, to jest najbardziej oczekiwana recesja chyba w historii świata, dlatego też jestem ciekawy, czy stanie się to samo spełniającą się przepowiednią, czy też zachowanie gospodarki będzie różne, lepsze niż rynek zakłada, że faktycznie tak się stanie. A dzisiaj z danych makroekonomicznych poznamy twarde dane z rynku, z amerykańskiej gospodarki, czyli sprzedaż detaliczną o godzinie 14:30 dla Stanów i oczywiście także produkcję przemysłową. Wszystko za marzec. Dane nam pozwolą ocenić potencjalny wzrost PKB
w całym pierwszym kwartale dla Stanów Zjednoczonych i pozwolą nam odpowiedzieć także na pytanie, czy faktycznie jakieś spowolnienie gospodarcze, kierunek ku recesji ma miejsce w amerykańskiej gospodarce. Szczególnie tutaj istotne będą te dane o sprzedaży detalicznej, które będą pozwalały ocenić poziom konsumpcji w Stanach Zjednoczonych. I jeszcze o godzinie 16 będzie wskaźnik zaufania konsumentów Uniwersytetu Michigan. Dlaczego on jest ważny? Ponieważ jest to pierwszy wskaźnik dla kwietnia dla amerykańskiej gospodarki. Dlatego będziemy na niego zwracać dużą uwagę. Inne giełdy na całym świecie, giełda w Azji jest optymistyczna, tak patrząc na Japonię, jak i patrząc na Hongkong, chociaż jak widzimy w Hongkongu tutaj konsolidacja ma raczej miejsce, ale spodziewam się optymizmu na giełdzie papierów wartościowych w Niemczech, w Europie ze względu na to, że ten euro-dolar kontynuuje tendencję wzrostową, a to uwielbia ją wszystkie inne rynki poza Stanami Zjednoczonymi. Ale skoro na Wall Street tendencja wzrostowa ma miejsce, więc na całym świecie, zwłaszcza w Europie, tendencja powinna być zwielokrotniona, powinna być mocniejsza. Dlatego spodziewam się wkrótce ataku na poziom 16 000 punktów na indeksie DAX z dużą szansą na to, że będziemy trwale go przechodzić i atakować maksima wszechczasów. Amerykańskie obligacje moim zdaniem zachowują się bardzo interesująco, bo nie potwierdzają optymizmu płynącego z pierwszych takich intuicyjnych przemyśleń dotyczących co mogą dać nam dane o inflacji, które poznaliśmy w ostatnich dniach, w ostatnich godzinach. Rentowność cały czas jest na tych samych poziomach, w okolicach poziomu 3,45, czyli w okolicach średniej 200-sesyjnej na wykresie dziennym. Czy dane o inflacji są już zdyskontowane, są już w cenach? No to jest to pytanie, które będziemy sobie naprawdę zadawać. Rynek długu, rynek przyszłej stopy procentowej powinien na to zareagować, się do tego ustosunkować. Natomiast rynek przyszłej stopy procentowej, jak widzimy w ostatnich godzinach, lekko zwiększył prawdopodobieństwo, że podwyżka w maju, czerwcu jednak będzie i nieco zmniejszył oczekiwania na obniżki stóp procentowych, więc nie jest pewne to, czy do grudnia będą dwie obniżki stóp procentowych. Jest pewna jedna obniżka, natomiast jest lekkie zawahanie, ponieważ rynek zastanawia się, czy będą dwie obniżki stóp procentowych. To ta zmiana jest widoczna, jednak jest moim zdaniem dość kosmetyczna i oczywiście zaskakująca, ponieważ ja osobiście spodziewałem się, że implikowana stopa procentowa będzie bardziej gołębio nastawiona i zachowanie obligacji będzie bardziej takie pro-bycze, czyli na wzrost cen i na spadek rentowności obligacji na całym świecie, zwłaszcza tych amerykańskich. Natomiast game changerem moim zdaniem jest to, że wczoraj udało się utrzymać nad poziomem 1,10 na euro-dolarze. To oznacza, że rynek przechodzi także przez średnią 200-sesyjną na wykresie dziennym na euro-dolarze i dzisiaj, jako że kończymy tydzień, zamknięcie będzie niezwykle ważne, ponieważ każde cofnięcie w rejon 1,10 będzie oznaczało, że ten poziom cały czas jest w grze. Natomiast utrzymywanie się nad tym poziomem bardzo wyraźnie będzie oznaczało, że ten poziom pada, że rynek nastawia się na dalszą, nową falę osłabienia amerykańskiego dolara z gigantycznymi konsekwencjami dla wszystkich rynków finansowych, dla różnych klas aktywów na całym świecie. Przypominam, wzrosty euro-dolara, czyli osłabienie amerykańskiego dolara jest uwielbiane przez rynki emerging markets, czyli takie parkiety jak Warszawa, takie gospodarki jak Warszawa. Jest to bardzo korzystne dla polskiej gospodarki, takie zjawisko. I oczywiście także inne rynki ryzyka. Surowce, bitcoiny, bardzo lubi takie zachowanie cena złota, czy też te indeksy giełdowe. Dlatego też sygnały, które teraz płyną z rynku walutowego, moim zdaniem sprzyjają tezie o tym, że hossa w Warszawie wróci i nawet przyspieszy. Będziemy świadkami bardzo interesujących, ładnych sesji w Warszawie. Warunek jest utrzymanie euro-dolara nad poziomem 1,10, żeby teraz przenieść te sygnały na wykres tygodniowy. Oczywiście, jeżeli amerykański dolar się osłabia,
to takie zjawisko lubi para dolar do jena, ale tutaj trzeba także spadków rentowności. Jeżeli te spadki się pojawią, to naprawdę moim zdaniem w takiej sytuacji spadki par związanych z jenem powinny być dynamiczne i powinniśmy znowu zbliżyć się do swoich wsparć. Na rynku walutowym widzimy, że frank szwajcarski jest najmocniejszy względem amerykańskiego dolara od 2 lat. Z dużą szansą na to, że będzie najmocniejszy od 8 lat, dlatego też obserwujmy, co się wkrótce będzie działo także na parach związanych z frankiem. I od ostatnich dni obserwujemy nawrót do inwestowania w waluty surowcowe. Tutaj w tym wypadku przykładem tego jest Kanadyjczyk, który przechodzi też przez swoją średnią 200-sesyjną i jest to sygnał, że mamy do czynienia z presją na ryzyko, ponieważ te waluty surowcowe odpowiadają zachowaniu cen surowców, a to także będzie sprzyjało temu, żeby same surowce kontynuowały tendencję wzrostową. Widzimy, jak duże i ogromne jest znaczenie globalnego osłabienia dolara na różne ceny aktywów na świecie. I następnym beneficjentem zjawiska typu osłabienie amerykańskiego dolara i potencjalne spadki rentowności jest zachowanie ceny złota. Złoto ma bardzo dużą szansę zaatakować maksima wszechczasów i je pokonać. Natomiast tutaj, żeby ta tendencja była zdynamizowana, potrzeba tych spadków rentowności, a moim zdaniem te dzisiejsze dane makroekonomiczne, twarde dane makro, jeżeli pokażą, że są słabe, będzie to naprawdę zwiększało szanse, żeby nie było więcej tych podwyżek stóp procentowych, a w takiej sytuacji rentowności powinny spaść, ceny obligacji powinny wzrosnąć i w takiej sytuacji amerykański dolar powinien się osłabić. Czyli w takiej sytuacji cena złota powinna iść bardzo mocno w górę i w bardzo podobnym stylu powinniśmy obserwować wzrosty cen srebra. Natomiast z optymistycznych sygnałów powrót wczoraj nad poziom $9000 na cenie miedzi moim zdaniem także zachęca do popytu na ryzyko i zachowanie bitcoina, który wychodzi nad swoje ostatnie maksima, zdradzając ochotę na ruch w kierunku poziomu $35,000. I moim zdaniem analiza międzyrynkowa jednoznacznie wskazuje, że popyt na ryzyko ma ochotę kontynuować tendencję wzrostową, że dzisiejsza sesja ma dużą szansę, żeby być także wzrostową, żeby kształty świec tygodniowych, które powstają na naszych oczach, także zachęcały do popytu na ryzyko. I na koniec dział poświęcony polskim aktywom. O godzinie 16 poznamy ostatnią weryfikację danych o inflacji w naszym kraju. Zobaczymy, czy dane się jakkolwiek zmienią, a mogą one mieć wpływ na wycenę polskich aktywów, ale moim zdaniem przede wszystkim teraz wpływ euro-dolara będzie tutaj widoczny. Jako że nie chcą spadać rentowności amerykańskich obligacji, więc nie spadają także rentowności polskich obligacji i konsolidacja na absolutnie małej zmienności, jak widzimy tutaj, trwa już głęboko w okolicach miesiąca. I po prostu czekamy na następny impuls płynący moim zdaniem przede wszystkim z danych ze Stanów Zjednoczonych i zachowania amerykańskich obligacji. Natomiast największym game changerem na polskim rynku jest zachowanie złotego, ponieważ równolegle zaczynają być pokonywane średnioterminowe wsparcia na euro złotym i na dolar złotym. Dodatkowo na euro złotym przechodzona jest 3-letnia linia trendu osłabienia polskiej waluty. Jeżeli się okaże, że dzisiaj na zakończeniu świecy tygodniowej ta linia faktycznie padła, to naprawdę zwiększy się i to diametralnie szansa, że jesteśmy świadkami rozpoczęcia następnej fali aprecjacji krajowej waluty, że przed rynkiem złotego bardzo atrakcyjny czas, że będziemy świadkami wkrótce następnej fali aprecjacji i to jest niezwykle korzystne dla polskich aktywów i jak wiemy przede wszystkim w 80-90% jest to związane z zachowaniem euro-dolara, który rośnie, a nie z jakimiś czynnikami lokalnymi. Naprawdę czynniki lokalne, polska polityka monetarna, polska polityka, wypowiedzi bankierów nie mają praktycznie żadnego znaczenia. Liczy się przede wszystkim przepływ na euro-dolarze. I jeżeli euro-dolar pójdzie w górę, to zobaczycie Państwo wielką hossę na polskich aktywach. Naprawdę bez względu na to, co się będzie w Polsce działo, czy są wybory, czy nie wybory, jakieś wypowiedzi, analizy, dane makro, nie ma to naprawdę żadnego znaczenia. Liczy się tylko przepływ do euro-dolara albo od euro-dolara w stosunku
do tej waluty się pozycjonują także zagraniczni inwestorzy na polskich aktywach i na innych rynkach emerging markets. Widzimy, że przede wszystkim na ruchu w górę na euro-dolarze spada silnie dolar złoty i moim zdaniem jest ogromnie duża szansa, że w perspektywie następnych miesięcy będziemy testować psychologiczny poziom 4 zł. No i beneficjentem tego, co się dzieje na euro-dolarze, jest teraz giełda papierów wartościowych. Skoro polskie obligacje są spokojne, to kapitał wypycha polskie akcje. Im wyżej, tym lepiej. I prawdopodobnie, jeżeli te tendencje będą dzisiaj zachowane, to przed nami następna, bardzo ładna, optymistyczna sesja na giełdzie papierów wartościowych. Każde zamknięcie z tygodnia powyżej 1800 punktów otwiera przestrzeń do wzrostów, do maksimów tegorocznych i do psychologicznego poziomu 2000 punktów. A ja spodziewam się, że może dzisiaj nawet nastąpić jakaś eksplozja optymizmu, popytu na ryzyko, ponieważ inwestorzy widzą, co się dzieje na euro-dolarze, widzą dane makroekonomiczne, widzą perspektywy gospodarcze, widzą sytuację, która płynie, która jest na wykresach, widzą przestrzeń do wzrostu. Ten stosunek potencjalnego zysku do wstępnego ryzyka jest cały czas optymistyczny dla polskich akcji z indeksu WIG20. Dlatego też moim zdaniem rośnie szansa, że dzisiaj sesja będzie bardzo optymistyczna. Jeżeli rynek otworzy się o godzinie 8:45 na futures, na luce wzrostowej, to moim zdaniem jeszcze bardziej potwierdzi się ten optymizm, który jest teraz generowany przez zachowanie euro-dolara dla rynków emerging markets. Dlatego właśnie padł niezwykle ważny, mocny sygnał do wzrostów na giełdach i moim zdaniem jednym z głównych beneficjentów mogą być rynki emerging markets, czyli także m.in. warszawska giełda papierów wartościowych, a od luki, która powstanie o tej wielkości o godzinie 8:45 będę uzależniał to, jaka będzie moja skala optymizmu dla giełdy papierów wartościowych na kolejne dni i kolejne tygodnie. Dziękuję za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków. Jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość, a tych wszystkich, którzy chcą śledzić mój portfel, zachęcam do wysłania specjalnej wiadomości, a będziecie śledzić, jak modyfikuję mój portfel w zależności od zmieniającej się sytuacji rynkowej następnego dnia na indeksach giełdowych, na Forexie, na surowcach, na obligacjach, a nawet na Bitcoinie, ponieważ zbliża się darmowa kwietniowa edycja publikacji mojego portfela. Zapraszam, jeszcze raz zachęcam i życzę dzisiaj dużej, dodatniej stopy zwrotu. Pozdrawiam.